بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بل من سلا لا تمت ديلو كبونكت سلارونغا الله نينا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام وبرا جاتو difula ko la ofe wanota mbeke mikak wono mo qissa history yeti bukana ku cien kan manje ashabul bustan emte woni won kalak dikay sen meti nafano tambe bajedo di qissa kila nafan manje jupe momak ñetundi amisilma kama emite woni jat noir nawsal emite fu waxu ken wo emite sen o jog jamite de sene let mante awde barabu kana kambalen kam man jembe kana mamburo nga bolu ngolam bu jak mo kana emite wona won anawdu panaw jup nike newne won ñetundi bu kana kanoko mu baj wanoto mbesene le mankuri nano sanu fire bu kanako kila fu baja fi ay jaw nike namite sen ñetundi balenke be kana kanoko mi kankam bu kan manje kajake emite de sen ñetin ko kila tike ma o baji kira biya ko kan bu kan ka hani bar nanu sanu katun ko balemuk emite boto wana senema atem na sanken di suratul qalam di alqur'ane di kay sen qissat bu kanaw ko fela ket alqur'ane ko ne bu kanaw ko bu kan kes kitab imma ket yahud wala ket nasara baba jan fananu manje emite wulowlu uboro jup bar nakan kana puri na sada amak pop nano san amang jat be etujetu boro wala jat pa jawdi tularay bukana ka bajitume duku jo mana awuli wanatu be wulile akila po wanatu be ngare maja na foro na ngar bare kani obi jajat kajol la leñu le tawne nanan fana jaw mi ka jim marino kunyolo kodi ko maha nyaampa wala awune yim aleto fincin ula be tujuboro wala chebola tenu no mena wutu jandi ko be manje uboro kama tuje no ne ula ntuja tujubana diket kurais emite pop rembe buroko di kafirete ali de la tete e salete mite dikula kana wulim mokanatem nane la in shakartum la zidannakum jisalan jat wani wunu njebe ka benen ni kando baraka ni kam mampio ni kam manjo fucile nyetundi ni wulo wol jisalan sal nyanya ujala mutonga ayato ngande aya kam butinkendi sigaba suratul qalam kaysaw yutoy tongme atem hinani inna balawnahum nja atemeti batese bukanawko bukemba konom ker kurais kabin nan kulatu mesalete mite dukulat eribe muhammad sallallahu alaihi wasallam atemit wamana tesimi bacarab na farlo be duko cila bacarab sofim ka kulliye ko duko jode sukeli kabu jora duko famman ko jupe kama balawna ashabal janna atemit nani nokorni mani kamme bukana keti kafata kan manjini sen kafata kati kan manjo boro ke wondo ma menge te wala munyi man manja majupe id aqsamu nambukana kuchila kula ko manku bat kunyila kula ko manku bat belim e jaayta ampay mana jime la yasrimunha musbihin kone ula finci manota mbekane uboro wala fuku jeliya suba nan manje bukal le ku jukala
kabajule kuma meti jaar notala bettu jetu boro mu jawtuja tu ubanyano nomena barate mitnane deregeli kurimawko wala yastasnun kontu sunja demite pambuita mujelia kontu sunja demite pambuita mujelia mu jawtuja borolla metate mitnare meti amisilma Allah ko jabere ge wa fono na insha Allah yonum furima feta misilma wono sunja demite insha Allah yonum sunja demite pi kamma kajo ni ma bejo ka jabru insha Allah sunja demite kajo mo bija pi wono de sunja demite insha Allah kajo ni ma bero kude insha Allah sunja demite pamikan nan ko baji su wono ro sajja ko tesmeti ko boroli kuma man bettu juo ber ko kuju fu baja kucila kucile bukan ku senenya ko e wuli kuma njudumeti uju jamite de ka boroli mo baraka di wal sadaina ampay ha purim bu kabaji tum poto ku fope mo kan emite de kan fu baja foli mo fujo fujile bar nan ko bajun suwono rosu man kam mi nyawa huri not kajo ma no kajo no ko tum beja betu jetu boroli adem nane fa tafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun adem nane ni iten samnes ayunte de kam man samne sipuru di uboroli di kafatakoli samun san manje ko fayin ko manje bobe sipurlo wate kila ko di kamuro samna disiyaben kafatakoli burum adamnana fa asbahat kasarim uborolu uyabtu ulayen kanni deri me nom kafatakoli kan manje kamen mu boro uboro wal jar kuno men jawa pankuri wano san si haja soli pan huwala ku jona sodo be wate no san yoku boro la wa ulanu jo yoku uboro lanu wal bar nan ko bajin suwono ro sajja ko tes emite de yisi mete muy manji sonya majaka molo mukana man kafata ko lu kujo fucile uboro lu do wal bare ampa o karambe na kana harambe mbukana kabajitumi mo kam uboro lu do jo fucile bare miji jawlo jaw jibe ci wono sikila diju kumete e wulay kana kabaytu yokan ka wajja ko yokan kan kajen inye kafata ko lu njemite awunomi njete belane botman jembe kan mo kafata ko lu kanya atem nana fa asbahat kasari uboro li tudurem ulayen bo yokurimen kanni mante di rimenom kanni mante di wahno wanu manje leti kafat ketan kan manje fuken uboro wala wal jak ko baji baydo wano son wan manje won ko solami adam nane fatanadaw musbihin diku wonkor subay diku wonkor bu jumure jakay kucila kay kashimi kafatak manjembe kane man ku jaw ku tujeli ta ko kam kabajutum ko man meti buko jate tujetu boro wali erinde nan ku wonkor man ku ito anegudu ala harthikum in kuntum sarimin dikona jito muja tujalia uboro wala jat nan kanjaji pare be brokab ji pare be tujetu boro lu jija muja tuja jandi bukana kabajutum ko be manje metu boro jar ka ko be tuje to ko wala nomeno bana wanu mangambe kane do nu kana bana nan ko bajum suwono rosu dikuyito man ko nde jaw atem nane fantalaku wa hum yatakhafatun nan ko nde ja ko jaka sankana kawalen kuri makoli takum kiti suke kuma meti bu kuyito to be jabe karambak be jabe di kafata koli be tujel ko ja nan ko nde ja wako kay kasanken alla yadkhulanna hal yawma alaykum miskin ko ne funa ka feti jat kabajutum ku miskina kabajutum han alla tanoken dika fata kolla jat han alla tabag duwa nan kula ko me jate su wono sikila soko bajume atem nane wa gadaw ala hardin qadirin man kuma ngombe jaay wata kuma ngombe jaay njemite ni kanka ma hentu be ba ku kila man ku ngolen ku yita wata kila diku ngolen ku wonkor wata kila diku ngolen ku purde suke wata kila keti suke kuma njotu meti buku jaku yite to purbe jatu jetu boroli bar wakam ko be ka yitela wakam ko be ka wonkora ko kacin ka fata kebi ku kandini ma ampa ya kana yonon kuma mutum man ka bajitum mbuku bagi duwaf mam ko baji wonko te be fobudo
bara atemi dissembayala naseni sen udu suwonoro su tusanko bajum bara uboro wanku sola mam ko bo kebe kuri emite boy firi firwo atemi nan kabir nan ku jami yoku kate suge bolemku duku juku meti nya ula kebola wala kakinga fata ja kaba kan manje kanna mutundi wala woguta di wala ku cilti ka fatawke jale ko bajwa kote be fo fincin wala be kanno me boro wala tu ampa wala wana kana wala tu kana bare buja wam kan ataminane falamma ra'awha kabin nan ku jan ku jukun ka fata koli man kure munya kullayen qalu dikone inna la dalun wala njima jimburu ngabde o ko leka fata kolla dikone buka dikone barawla nu jima jimde mu jawla molati kafata kolla kiriminum uboro ma wolum wala an jawla to ga dare kafata kan manje kurende wati mba samni sipurumi wala ojukuta anamanjut dikone wala limor burungam keti wegi to dikoni bal nahnu mahrumun wala ujuku jat ungonta ubaja uboro lanto kama ureme emiti firula buka ko ni emiti firula de disu wono resano baja am seti fincin uboro walla jatula mu jawlanya be tuj banjanu no mena kabaytum han waf an letano ke ndika fata ko alla alle tabagi do waf mo kana emiti pode firula uboro walla kanuf umangta man kubajut barawla po kan manje wala po numanga ma mawla chebola baja wala po to baja emite ifirula fil bal nahnu mahrumun wala emite ifirula letman nuli mora limor burunga qala awsatuhum kafam man ku kuyme du kila metni ken jila ko jay kana wa wajja ko taw kana ku cen kala ko to kan manje wanjonde kana ko mangut bar ku ngolent pi pour dib kana man ko ne wuli letu man qala awsatuhum ka kuy mundu ko la ko ne alam akul lakum laula tusabbihun ora gutumeti nan kanen jat jisalen sal emite dikula kane wulo lami jireger rek subhanallah demite kulo kane e wulo lami nusala salemite dikka fataw kane seno lanya nan kanja kaba ebaje semba ba ka famma ko baje wala semba ko ngon ko bay ka fata nyangako kanja malilla mbaw ka famma ko lille wala bara ko ngon ko baje nyangako kanen janu salale sala emite udutule baje nen jat qalu subhana rabbina dikone maseta momdi ayyatukum uli inna uli kunna zalimin awatemit nukan kam kan manje kalusi kokoli nukan kam kan manje karoke majakut nukan kam kan manje karoke buleput fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun atem nan kam mo minyake dikon dika jonkero kay ku jolle nor ano sanana ande muji kanya mawde bajo amnana hani muy foji kanya mawde bajo amnana hani nawulu la ko merega muy foji mamma wala tuna morale fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun amanja ande ku kane mammo ubajo koko mufira kana kabaytum amnana hani apopu doro mbamoyji kam mawde ka bajo qalu ya waylana kono buyi ka bobu de mambulolo la jat qalu dikone ya waylana buyi ka bobu mambulolo la jat inna kunna taghin uli nukankan bukan kan manje karoke burok ban manje ba wuje linge burok ba jakut nuroke jat bam wama kula ban kurek wama kulem ko merege ko na asa rabbuna tikemba atemit ayyatukum ula an yubdilana khayran minha tikemba mbatitola mafirula nya kafata kolla nyeti ndiburo ka bolla ba jakuta disu wono rasulullah sa jakutes kuli ko ka de la wa temit mbusenel wa hoken inna ila rabbina raghibun uli bayt banote be jaw bayt amansa note be law bayt yanote be law bayt won gulme kantja o atemit ateminane kadhalika al adhab nane mono kor men buyikab wal adhabul akhirati di buyike beti yawmal qiyamah
akbar bobo famman bu lebiye te bobo famman bu teñe lawkanu yalamun nan kanja kuma may de broka boli ko bolebta woto ano kama warno man meti emite ni ke me wulenya letmante fuko fiya fukana me wuli emite wuli jat noiro baj farafia fuwarna fu set ona ja farafia fuwarna fu set letmante suwono sokken ku bajam ko na anda seliri baro fara fala famma fu sete feb kana khosalem fo furim feti fure aga men mulaka sala ko na memete woto an letangun na seliyeti banna kana na jake awli jabogo do nawli wol arambe ni ja narambe ramben bare ngonte ka maka na jake be bare mete mo kana atem nane la in shakartum la azidannakum inje wulu waf ni senu sen eju mbani senu fubaj digi salom nje be kabenen be kam manjaw fukile wala in kafartum barnan kanjat kuulo kan wulum ji saltom jikan ni mani mang meno jiman meti buyi ka bumbo mateñe mbo kanka waxon manjo wariya mo kane amisilma kama waro man meti ate mi to wulemi wano sannujuke mu baje o may mete sene o e juye emite sene kasumto kemite sene fu baje femite sene wano sa wano jukum man mete sene wano sannu baje wasumi ma mete wuli buno te be kan memite mam kana mi abono pu salemite wana mangu no kawo